Те а ёвтавияк, валсо а ёвтави. Те эряви варчамс. Кода васня думань, ну, думан, мон тост, наверное, лисеван первый истя пелинь. Ой, думан, вай, не местеня, мон, наверное, тоск кулан те веденть, а кода первый чопавтыни и лисинь, монь, наверное, лапам, наверное, касмо, наверное, аволь голюйнилинь чопавтынь, мон, наверное, еще ливтилиньдяк. Истя кельме ведьс васенце совамодо ёвтни минек героинясь. Кемень иеде теде икеле лиякс варштась эрямонзо лангс, чарькодсь, шумбрачинть мельга эряви ваномс седе пштистэ. Ней сон кельме ведьсэ экшелицятнень ютксо васенцекс сови янксемас. Кармась вечкеме сокссо ардтнеманть. Якан кепе ялга валске марто. Стян рана, чтоб кияк илязо во мне, а то ломантне еще тандадыть. Вот. Тельня якатадо? Тельня, да, тельня якан, да. Вот. Икеле, правда, лембе ведьс мейле пильгем тенясынь, а ней лембе ведьс а теня. Кельме ведьс её ардсынь и все. Вот истя. А кода сыде тенень? Кода сынек, телевизорсо кармась невтеме группа здоровья. Конанть вети Морескина Галина Анатольевна. Сонензэ покш спасибо, сюкпря тенст. Монь пильгем сэредсь, кедем сэредсь, хандроз ульнесь, в общем. И мон, кода неинь эти группанть, ой, Валя, мон мерян, валске же молян, правда, стинь рано. Якан якаремась чаламо монь шпырнынь и орчнян. И молинь те группанть как раз ульнесь ташто стадион еще ульнесь. Вот. Правда, монь примымызь. Те ломанесь пек добрый, пек паро ломанесь. Эряви меремс, Галина Барцаевань кудораськесэ аватне лия ёнов а молицят, тейтерезэ Валентина истя жо вечки экшелеме кельме ведьсэ. Пешксесэ улемстэяк экшелесь. Эзь кадово ве ёно Кристина нуцьказо. Телень кельме ведьсэ экшелямонь пелькстамотнесэ, конат ютавтневить республикасонок, сон сеедьстэ изницятнень ютксо. Минек свалшкань ваныцясь Раиса Пронькина кельме ведьсэ экшелясь малав 30 иеть. Ушодыцятненень максы превс путома. Мон уставонь ведьс, кода меремс, эцнеме пек умок. Может, комсь иеть ютасть, может и больше. Прежде чем эцемс веденьте, эряви себя закаливать. А закаливаниясь устави истямо. Васня пильгстэ кельме ведь, лембе ведь. Те эряви месячка, кавто, колмо. Седе мейле ансяк эряви экшелямс кельме ведьсэ. Мордовиянь кельме ведьсэ экшелицятне свал тевсэ, ардтнить сокссо, укшныть байдаркасо, вечксызь телень калонь кундсеманть. Лиякс меремс, ютко шканть вечкить ютавтомо ульцясо. Елена Полшкова, Андрей Климантьев, Кулят.